Oh, kita live sudah. Wuhu. Hai Kamurang, kami live lagi hari ini di Facebook page Kubik FM, di mana hari ini dengar cakap dokter. Kita bersama dengan seorang dokter yang punya cantik nih dokter nih. Datin Dr. Rohamini Sibin. Hai Kamurang, kasih share lagi sama kawan-kawan Kamurang sebab hari ini kita punya topik macam siok nih kan dokter. Kita betul-betul mau tahu nih apa maksud nih semua, macam mana dia terjadi. Selalu kan kalau ini kan dokter yang saya tahu. Ini yang topik kita mau cerita nih kan. Kok karena dulu baru kau tahu. Dulu. Itulah. Kalau di TV dorang kasih skip saja. Kalau di YouTube mana kan dorang kasih skip saja, dorang tidak mau tahu. Jadi ini hari kita mau kenal apa itu penyakit batu karang. Itu selepas ini kamu kasih share dulu. Kami mau pergi sambil kita radio, sambil kita live di Facebook juga. Wah. Si dokter ready sudah nih. Dia sedia sudah nih mau kasih tahu kita nih. Wih, banyak sudah dokter. Banyak peminat kok dokter. Oke, kita mulai radio. Alright, kita juga berani kembali bersama dengan Daryl di segmen Selamat Malam Keke. Dan sekarang kita pergi segmen yang baru lagi. Yang baru kan, setiap hari Selasa segmen Dengar Cakap Dokter. Dan hari ini Daryl bersama dengan seorang dokter pakar. Dari awal lagi dia datang. Saya nampak sudah tahu aura dia. Dia tahu sudah apa dia mau cerita. Kita bersama dengan Datin Dr. Rohamini Sibin. Betul kan itu dokter? Betul. Itu nama. Wah. Ya, betul. Macam mana mau sebut nama dokter nih? Dr. Roha. Dr. Roha. Ya. Wah. Kalau saya tengok di sini kan dokter, dia punya dia punya job description dokter. English juga nih. General Minimal Access Surgeon and Endoscopist. Wah, apa pula itu? Mungkin dokter mau kasih kenal dulu diri, apa maksud tuh job description dokter tuh. Saya Dr. Roha, asal dari Kimanis, Papar. Orang kita mulai nih. Ya, sekolah pun di sini. Dululah sekolah Semenanjung, lepas itu di UKM, lepas itu berkhidmat di KK lah, Queen. Saya pakar bedah. Minimal access surgeon tu maksudnya buat pembedahan dipanggil keyhole atau laparoscopic surgery lah, pakai lubang-lubang kecil tu lah. Endoscopist tu teropong perut atau teropong usus. Begitu. Berapa lama sudah dokter jadi seorang dokter nih? Lama sudah. dari 1996. Punya lama sudah tuh. Wah, memang cita-cita mau jadi dokter lah nih. Iyalah. Memang iyalah kan. Dulu dokter memang seorang dokter pakar bedah kah atau pernah jadi dokter-dokter lain sebelum nih? Memang mula-mula kerja tu 3 tahun lah dokter biasa. Lepas tu buat master lagi jadi pakar bedah lah. Master 4 tahun lagi. Lama pula mau ambil nih kan ini semua. Jadi berapa lama sudah dokter berkhidmat di Sabah? Sabah. Memang selama ni saya di Sabah. Memang di Sabah. Dari 1996. Saya mau kasih matematik nih dokter, tapi macam saya pun lupa. Saya pun lupa sudah macam mana mau kasih matematik. Jadi hari ini kita mau bercerita sama si dokter pasal satu topik, kenali penyakit batu karang. Sebab yang kita tahu ni kan dokter, kok kena dulu baru kau tahu apa itu penyakit. Begitu. Kalau tidak terkena kan tidak peduli. Ya betul. Kalau dengar orang sebelah pun cakap, kemarin saya pergi cek saya punya batu karang. Oh, kau kasih saja. Kau kasih limpas saja kan. Nah, begitu. Jadi bersama dengan Dr. Roha hari ini kita mau cerita pasal penyakit batu karang. Ada banyak soalan-soalan nih sama si dokter. Kamu orang boleh follow juga kami di Facebook dan sekarang nih secara live juga kamu boleh tanya si dokter apa soalan-soalan pasal batu karang. Kita kembali selepas ini ke Big FM. Banyak sudah kita kawan-kawan kita sini dokter. Dia bilang siapa nih? Dixon Hontayak Yodong dokter dia bilang, "Sonong Totuang DJ Daryl dan Dr. Roha dari sini Kudak." Wah. Dia pun mau tahu kali itu apa penyakit batu karang. Kasih share dulu sama kawan-kawan Kamurang. Kita santai, kita relax. Ini malam kita cerita-cerita pasal batu karang. Wah. Apa Inggris dia batu karang, dokter?
Kalau sebab ada 2 jenis. Kalau di pundi hempedu goldstone. Kalau di buah pinggang kidney stone. Stone lah juga. Stone juga lah. Stone juga guys, oke. Tapi hairan kan macam mana ada besar. Hairan macam mana batu boleh ada di dalam. Iya, Bah. Orang cakap kena buat orang. Oh, ada juga begitu. Boleh cakap juga begitu kah? Ada yang besar. Oke, saya masuk dulu yang tadi di radio. Oke. Oke, dokter, kita pergi soalan yang paling kita semua mau tahu. Alright, kita juga kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Roha. Wah, dia punya nama. Panjang nih nama dia, tapi karena kasih pindik si dokter bilang Dr. Roha. Hai dokter. Hai. Thank you for being here. Ambil masa juga kan untuk mau kena interview cerita pasal nih Batu Karang. Dokter sedang kerja kan nih? Kah habis sudah? Sudah habis. Habis shift sudah? Oke, kami boleh bercerita sampai tengah malam. Ya, sampai malam kawan. Kita bikin topik nih malam, kenali penyakit Batu Karang dan nasolan yang pertama dokter. Macam mana terjadinya ini batu karang dan macam mana dia boleh terbentuk nih batu karang nih? Apa batu karang nih dulu dokter? Batu karang nih dia batu lah yang terbentuk di badan manusia. Selalunya ada 2 tempat. Satu di pundi hempedu, satu lagi di buah pinggang dan saluran buah pinggang lah. Kenapa terjadi? Dia berkaitan dengan pemakanan kita. Jadi selalunya kita makan ada kandungan bahan-bahan dalam makanan kita yang termendap dalam air hempedu. Memang semua orang ada air hempedu lah. Hati menghasilkan air hempedu, disimpan dalam pundi hempedu dan dikeluarkan ke usus bila kita makan. Jadi kandungan bahan-bahan dalam air hempedu tu dia mengalami pemendapan, lepas tu dia akan jadi bentuk kristal, macam selalu tu kristal lama-lama jadi batu lah. Dia sama juga macam yang di buah pinggang lah. Ada bahan-bahan yang kita makan, lepas tu dibuang dalam air kencing, jadi bila berlakunya pemendapan terbentuknya batu karang. Dia berkaitan dengan pemakanan dan juga tabiat kita punya tabiat lah. Macam kalau kencing suka tahan kencing itu pun boleh menyebabkan juga. Ataupun orang ada masalah buah pinggang, saluran buah pinggang dia ada sempit, jadi air kencing itu tidak lancar mengalir, dia akan terhasilnya batu lah. Batu dia ada tadi si dokter ada kasih tunjuk saya satu gambar penuh betul itu pundi hempedu batu kan tadi dokter. Penuh betul itu batu. Memang keras kah ini keras. Batu dia? Memang keras. Dia ada yang macam pasir, lembut, ada yang keras betul-betul macam batu lah. Selalu saya cakap dengan pesakit, lepas ni boleh simpan lah buat cincin ke. Boleh juga. Tapi actually macam mana besar dia dokter? Yang paling besar dokter pernah nampak lah ni. Ada dalam 4 cm ada. Punya besar tuh. Besar. Wow. Kalau di buah pinggang tu lagi, sebab dalam buah pinggang tu dia ada bentuk macam bentuk jari-jari lah. Itu besar, macam bentuk halia. Besar sebesar halia ada juga lah. Dan memang berat dia memang batu juga lah, berat memang batu. Berat batu lah. Tapi sebab kecil bukanlah besar sangat kan. Wah, pemendapan dan terhasilnya itu batu. Saya ingat dulu bila orang silap makan kan, mungkin dia ingat kuih, dia makan batu, jatuh di sana. Bukan begitu. Dia terbentuk badan kita yang menghasilkan lah. Pemakanan dan juga kita punya diet lah, begitu tuh kan dokter. Wah, oke. Wow. Ada tadi si dokter cakap pasal
batu karang hempedu sama batu karang di dalam buah pinggang. Itu yang kita mau tahu selepas ini, sebab mungkin ada beza dia loh kan. Mungkin lah kan. Itu kita mau tanya. Kita mau tanya si dokter selepas ini. Kita layan lagu dulu dokter. Kita kasih gembira dulu dorang. Dorang mau cek ada batu karang atau tidak. Kembali selepas ini ke Wake Up FM. Hai kamu orang yang sedang tinggal live di Facebook Wake Up FM. Kita punya topik ini malam pasal penyakit batu karang. Tadi si dokter baru saja cakap 4 cm kata dari dokter tuh. Macam mana 4 cm? Beginilah besar. Besar, begitu. Besar lah kan. Sebab saiz pundi hempedu pun begitu saja. Kecil saja kan. Penuh dengan batu. Wah, begitu. Dan selalu apa nih? Macam si Velvet. Dulu si Velvet ingat dia gastrik betul-betul. Dia sangat gastrik sampai dia minta kasih kawan saya pergi beli obat gastrik gitu. Besok dia message, saya tidak dapat pergi kerja nih. Tolong saya, dia bilang begitu. Kok kenapa? Baru dia ngasih tahu, dia pergi cek ada batu. Di pundi hempedu itu. Pundi kah buah pinggang? Di pundi. Pundi hempedu dia. Begitu. Jadi sakit dia memang sama macam gastrik. Sama ya, kah? Lebih kurang. Begitu. Sebab ramai orang sakit perut kan, semua doktor cakap gastrik. Nenek dia pun cakap gastrik, kawan-kawan cakap gastrik. Betul. Pergi beli. Betul. So jadi sepatutnya kalau gastrik makan ubat sembuh, tapi tidak juga sembuh, masih sakit. Jadi mesti buat pemeriksaan lah, mesti ada penyebab lain. Memang lebih kurang lah sakit dia tuh kan. Tapi ada simptom lain yang beza lagi lah. Oke, itu yang kita mau tahu selepas ini. Oke, kita. Nah, ada sudah soalan-soalan sini dokter. Selamat malam Dokter Roha. Apakah tanda terawal seseorang yang menghidap batu karang ini? Itu kami mau pergi. Kami akan mau jawab juga tuh nanti itu. Ada juga soalan itu di sini. Jadi kau stay tune dulu. Kau kumpul-kumpul dulu soalan kau, Dixon. Nanti kami jawab kau. Oke, dokter, kita pergi radio. Kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Roha di segmen Dengar Cakap Dokter. Kita punya cerita pasal penyakit batu karang. Kita mau kenal nih penyakit batu karang. Tadi si dokter dah sebut pasal batu karang di hempedu sama batu karang di buah pinggang. Itu yang bikin tanda tanya semua orang. Bro ingat satu tempat saja. Jadi ada beza kan nih dokter? Ada beza kan nih batu karang di hempedu dengan batu karang di dalam buah pinggang? Beza, sebab tempat dia beza, satu di pundi hempedu, satu di buah pinggang. Dia punya penyebab pun lain, dia punya faktor risiko pun lain, simptom dia pun lain, rawatan dia pun lain. Lain memang lain. Kalau mau tahu simptom dia kah? Simptom. Kalau batu karang di pundi hempedu, simptom dia macam Daryl cakap tadi, sakit macam dugal. Semua orang ingat sakit macam dugal atau gastrik. Dia sama ada sakit di ulu hati, di tengah-tengah perut, bawah tulang rusuk tu, ataupun sebelah kanan. Sebab pundi hempedu di sebelah kanan. Situlah selalunya sakit lah. Dia memang terutamanya kalau makan yang berminyak. Yang goreng-goreng, makan goreng-goreng berminyak tu terus ada sakit. Allah, mie goreng, Allah. Ya. Sama kalau masa sakit tu memang loya, mau muntah lah. Tapi kalau sampai ada jangkitan kuman, akan ada demam. Sampai boleh demam. Sakit dan demam. Kalau lagi teruk, mata kuning. Itu kalau batu karang di pundi hempedu, dia sudah menyebabkan saluran hempedu tersumbat lah. Kalau batu karang di buah pinggang, sakit dia di perut juga, tapi di kiri dan kanan. Sebab kita ada sepasang buah pinggang, kiri kanan, di tepi ataupun di belakang. Sakit di belakang, di tepi juga lah. Lepas tu sama juga boleh ada muntah kalau sakit. Tapi sakit batu karang ni kalau dia datang memang sakit teruk lah. Ada orang berguling-guling sakit. Sakit betul tuh. Sakit. Lepas tu ada demam kalau ada jangkitan kuman. Kalau ada batu selalunya berkaitan dengan jangkitan kuman lah.
Lepas tu kencing berdarah. Ada orang dia kencing ada batu keluar lah. Boleh dia nampak bila kencing nampak macam pasir-pasir atau sakit kuat terus. Kencing ada batu. Satu kencing batu. Ya, memang kebanyakan kalau batu dia kecil boleh keluar ikut air kencing. Sakit lah tu kan? Memang sakit berguling-guling tu. Sakit Okey, kalau makin banyak batu di dalam hempedu atau buah pinggang, makin sakit lah tu. Kalau di pundi hempedu tidak semestinya. Tapi kalau buah pinggang selalunya sakit. Memang akan sakit lah. Nanti saya terangkan lagi. Betul. Wah, jelas. Saya takut sudah mau pergi jamban selepas ni guys. Mau cek sudah, mana tahu tak kencing batu, dia bilang kan. Okey, itu dia punya orang bilang simptom ataupun gejala lah orang bilang kan. Dan perbezaan antara ini buah pinggang dan juga hempedu punya batu karang. Tapi ada lagi soalan yang makin pergi dalam nih untuk si dokter nih. Kita kembali selepas ni ke Big FM. Nah, ada obat ini guna herba saja, dia bilang. Wah, selalunya apa obat yang kena guna dokter? Obat? Tapi itu karang bakal kami mau kasih tahu kamu nih. Awal betul bakal kami mau kasih tahu kalau obat. Nanti kamu tinggal sudah cerita kami nih. Mau habis sudah tuh kalau obat. Obat yang mau babai sudah tuh. Kasih save dulu. Jadi kalau di buah pinggang sama di hempedu lain sedikit bentuk dia punya batu lah kan. Kalau di buah pinggang. Wah, sakit tuh. Baru tadi pun saya rasa sudah sakit ya dokter. Saya tidak mau pergi tandas sudah 3 hari. 3 hari lah yang ada batu kan. Lagi tidak pergi tandas lagi ada batu. Saya ingat dulu tahan kencing terus kencing manis. Salah. Oke. Hai kamu orang, kalau ada soalan sama si dokter kasih push ya di sini Facebook, kasih share lagi sama kawan-kawan kamu orang. Kita cerita pasal batu karang. Oke. Alright, kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Roha. Kami hari ini santai di segmen Dengar Cakap Dokter. Kami cerita pasal mau kenal apa ini penyakit batu karang. Banyak sudah si dokter kasih cerita tadi dan ada saya nampak di sini kan dokter dia punya soalan di sini nih kan. Ada oksalat dia bilang. Jadi apa ini maksud oksalat nih penyebab batu karang buah pinggang? Kalau batu karang di buah pinggang yang paling kerap adalah jenis dia lah kalsium oksalat. Itu kalsium oksalat. Macam 75% jenis kalsium oksalat. Yang batu karang jenis ni dia kalau buat X-ray boleh nampak. Bila orang ada sakit, lepas tu pergi buat X-ray boleh nampak batu. Boleh nampak tu batu sini. Tengok saiz dia lah besar ke kecil ke. Jadi oksalat ni ada dalam makanan kita. Dia bahan lah dalam makanan kita. Kalau orang yang suka makan coklat tu banyak dalam coklat. Saya baru makan coklat semalam dokter. Dalam kacang atau dalam sayur-sayuran pun ada jugalah. Jadi bila terutamanya orang yang berisiko lah, orang yang ada pernah batu karang di buah pinggang atau orang yang ada berisiko. Kalau orang ada keluarga ada batu karang, jadi adik-beradik dia pun ada risiko lah. Turun-temurun juga pula nih. Macam ada risiko lah. Jadi yang orang macam ni, dorang disarankan kuranglah makan makanan yang mengandungi oksalat, kurangkan coklat, kurangkan kacang. Bukan tak boleh makan, tapi orang yang sehat mungkin bolehlah makan yang tiada risiko. Tapi kalau belum cek, belum tahu kan. Mesti mau cek lah. Memang selalu cara cek dia yang first kasih X-ray, mau X-ray. Kalau batu karang di buah pinggang X-ray. Kalau batu karang di pundi hempedu lain lagi, dia tidak nampak dalam X-ray. So dia perlu buat ultrasound, scan macam yang scan baby itu. Sebab tu orang kan selalu sakit-sakit cakap dugal. Makan ubat dia tidak hilang. Jadi perlu buat pemeriksaan ultrasound pundi hempedu dan hati. Nah guys, saya dengar sudah tadi itu coklat pun ada.
itu makanan yang berguring, mie guring kau makan tadi pun tidak sehat. Actually boleh juga tapi bukan kerap lah kan. Bukan kerap. Kalau kau makan kerap selalu, itulah tuh dia mendap. Jadilah batu feringgi di pantai. Akan ada soalan lagi bersama dengan si dokter ni kan, yang kita mau tahu betul-betul yang pasal membedah sudah. Pembedahan sudah yang kita mau tahu sekarang ni. Itu selepas ni kita kembali pergi Facebook dulu, ke Big FM. Wah, banyak sudah di sini. Kopi Vosian Dokter, ada buat scanning kah untuk cek batu karang buah pinggang sama batu karang kencing? Ada, bukan saya lah. Di klinik, mana-mana klinik swasta, klinik kerajaan, atau di hospital, boleh buat X-ray dulu, saringan. Tapi kalau masih ada simptom, tapi X-ray tidak nampak batu, buat pemeriksaan ultrasound. Betul. Dia tanya juga di sini package berapa harga? Dia bilang itu kamu orang boleh pergi tengok di Facebook page di orang lah, hospital di orang ada tuh di sana, ataupun telepon saja bahkan dokter. Ya. Terus tanya berapa harga itu, begitu. Salah satu tahan buang air kecil. Ya betul. Kau tahan kancing kau. Besok kau kancing, lain sudah yang keluar, bukan lagi air kencing. Si dokter bilang ada pandai batu tak keluar. Wah, dari air kencing sejak tak keluar itu batu, ataupun dari membuang air besar pun akan kencing saja. Kencing sajalah. Ya kan, macam mana dia mau travel kan? Betul juga. Macam mana dia mau travel jauh kan? Betul juga. Macam orang nelayan kan, dia di laut, dia kurang minum air. Air bersih, kencing, ya. Jadi dia punya kencing tu jadi pekat. Sama orang yang macam driver, pemandu kan, orang susah mau singgah-singgah kan, tahan-tahan. Gitu. Boleh juga dapat. Kalau minum terlampau banyak manis, macam bergas, gitu, bikarbonat. Yang itu penyakit lain lagi lah. Ya. Manis betul. semua. Betul. Kita lupa pula, saya ingat ada penyakit batu karang saja di dunia. Sorry. Oke. Banyak lagi soalan kita sama si dokter. Kita pergi dulu dokter, pergi radio. Oke. Kembali bersama dengan Daryl dan juga Dokter Roha di segmen Dengar Cakap Doktor. Kenali penyakit batu karang. Kita punya cerita ini malam dan confirm kalau sudah kena mesti mau buang itu batu di hempedu ataupun di sini lah kan, di bawah pinggang lah kan dokter. Sebab kalau tidak buang memang sangsara bergulik-gulik kesakitan dia tuh kan dokter. Jadi kalau kita sudah buang kan, kalau ada satu pesakit lah dokter, dia mempunyai satu batu karang di pundi hempedu. Adakah itu pundi hempedu juga berpotensi tinggi untuk kena buang satu kali sama tu batu? Ya. Kalau tapi pun batu karang di pundi hempedu, ada orang dia ada batu tapi tiada simptom. Contohnya Daryl saja mau buat check up, buat ultrasound, doktor nampak ada batu di pundi hempedu tapi tiada simptom. Jadi tidak payah buat pembedahan dulu. Boleh follow up. Bila ada simptom, baru kita doktor bincang pembedahan lah. Sebab pembedahan dia buang pundi dan buang batu sekali. Buang satu kali? Pundi sekali. Pundi hempedu tu dia untuk menyimpan air hempedu lah. Jadi bila sudah ada batu, selalunya pundi itu sudah tidak berfungsi. Tidak berfungsi. Jadi yang biasa potong lah. Terus potong lah. Sebab tu kalau tiada simptom, jangan dulu potong, follow up saja sampai ada simptom lah. Tapi selalunya selepas beberapa tahun akan ada simptom lah. Selalunya boleh follow up lepas beberapa tahun. Ada simptom baru buat pembedahan lah. Kalau batu karang di buah pinggang, bukan semua rawatan dia pembedahan. Sebenarnya rawatan yang utama minum air. Air itu adalah rawatan. Kalau batu dia jenis kecil, minum air banyak-banyak, dia akan keluar lah ikut air kencing. Tapi semasa dia mau keluar tu sengsara jugalah, guling-guling. Kadang
ada kencing keluar darah lah. Tapi lepas tu batu di buah pinggang ada juga ubat yang dimakan lah. Batu di pundi empedu tiada ubat. Sama ada observe tanpa pembedahan atau buat pembedahan. Untuk di buah pinggang minum air, ada ubat yang boleh dimakan dan lepas tu kalau ikut saiz batu tu ada rawatan dia laser. Dia panggil SWL untuk batu buah pinggang lah, tidak semestinya pembedahan lah. Begitu. Tapi kalau ada yang jenis besar perlu pembedahan jenis teropong lah. Teropong di saluran doktor buang lah. Kalau dulu-dulu sebab orang batu besar dia buat doktor buat pembedahan besar untuk batu di buah pinggang. Tapi sekarang semua pakai yang lubang kecil, minimal access lah. Teknologi sudah sekarang. Tapi satu saya mau bagi tahu, kalau orang ada gout, dia boleh ada batu karang di buah pinggang juga jenis uric acid. Sinis lah nih ya. Ada gout, dia ada lepas tu uric acid. Uric acid ni banyak dalam daging-daging, ayam, ikan. So banyak terus kena gout, lepas tu kena lagi sakit batu karang. Nah, Nis, kau dengar tuh, harap-harap si Nis dengar sekarang nih, sebab si Nis ada gout, tidak apa. Ada satu soalan di sini, dokter. Dia bilang dia bilang kalau terlebih minum air pun boleh ada efek lain kah, Dokter Roha? Dia bilang. Kalau orang yang tiada masalah jantung, tiada masalah buah pinggang, minum air lebih, air tu akan badan akan keluarkan melalui air kencing lah. Kalau minum banyak, kencing banyak. Tapi orang ada masalah jantung, dia tidak dapat tahan mengeluarkan air banyak. Jadi kalau minum lebih, air itu akan berkumpul di paru-paru, di perut, di kulit lah. Macam orang sakit buah pinggang juga, kalau minum air lebih, dia tidak dapat keluarkan di air kencing, jadi berkumpul di badan, jadi akan sesak nafas lah. Tapi kalau orang biasa boleh minum air lebih lah, paling kurang 2 liter lah. Kalau saya balik-balik pergi tandas sebab saya banyak minum air, saya sehat lah tuh kan. Yes. Oke, boleh makan mie goreng nih malam. Oke, ada banyak lagi soalan untuk dokter nih pasal penyakit batu karang. Kita kembali selepas ini, dokter. Kita berhibur dulu dengan lagu-lagu ini. Kubik FM. Nah, guys, bukan mau banyak terlampau minum air. Mesti mau banyak juga. Tapi kalau kau tahu sudah kau tidak dapat pergi kencing, ada masalah. Sudahlah tuh kan. Begitu. Jauh sudah pula kita kan. Oke. 2, 3. Oke, kita pergi soalan yang seterusnya, dokter. Alright, Kubik FM kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Roha di segmen Dengar Cakap Doktor, kenali penyakit batu karang. Banyak sudah kami cerita sama si dokter ni pasal ni penyakit batu karang ini, tapi ada satu soalan yang masih lagi membelenggungi saya punya otak sekarang ni, dokter. Kalau yang tadi itu batu karang sudah kena buang bahkan, dokter, adakah dia akan hilang selama-lamanya atau tertinggal juga satu batu, 2 batu begitu? Selalunya doktor akan keluarkan semualah. Kalau batu di pundi empedu tidak akan berulang sebab pundinya sudah dibuang. Sudah dibuang satu kali. Tapi ada juga orang dia menghasilkan batu di saluran empedu. Dan hati juga lah. Tapi bukan ramai orang lah. Selalunya orang yang sudah menjalani pembedahan buang pundi empedu, dia dia tidak datang balik. Tapi buah pinggang, batu di buah pinggang dia lain. Biarpun sudah keluar, sudah dikeluarkan, diberi rawatan laser ESWL,
batu tu pandai datang balik. Pandai datang balik? Buah pinggang. Ya, selagi cara pemakanan tidak dibetulkan di tempat yang sama. Boleh di tempat yang sama. Berulang. Dan ada orang dia ada masalah, macam ada orang dia lumpuh, dia tidak dapat jalan, jadi kencing, masalah urat saraf, jadi aliran kencing pun tidak lancar. Yang tu dorang boleh dapat batu karang. Kalau sudah dikeluarkan batu pun pandai terhasil baliklah, sebab dia masih juga tidak dapat jalan. Kalau orang berumur dia masalah prostat, kencing tidak lancar, boleh dapat batu karang di pundi empedu. Tapi ini batu karang ni bukan sakit orang tua. Mudah-mudah. Mudah-mudah pun boleh kan? Mudah-mudah ya, 20-an, 30-an. Oh, 20-an pun boleh kena sudah. Wow. Wah, dalam pun tahan kancing kan, tidak pergi exam. Ya, kalaupun batu karang di pundi empedu lebih kepada perempuan lah. Perempuan yang sehat-sehat, badan agak besar, yang sebab kolesterol, makan banyak yang berminyak-minyak tu, boleh dapat batu karang. Tapi kan dokter kalau sudah buang satu kali sama itu hempedu kan, dengan batu-batu dia sekali, jadi kasih jahit, tubuh badan kita masih oke kah kalau tidak itu hempedu? Masih sehat. Masih sehat? Ya, sebab bila sudah ada batu karang di pundi hempedu, pundi itu sudah tidak berfungsi, dia itu sudah tidak simpan lah. Jadi air hempedu masih dihasilkan, simpan dalam hati. Jadi bila kita makan, sebenarnya air hempedu itu diperlukan untuk menyerap zat makanan lemak lah. Macam kita pun badan masih memerlukan zat-zat lemak. Jadi bila lemak ada lalu di pangkal usus kecil, jadi air hempedu dia akan menolong menyerap lemak lah. Dan mau tanya dokter lagi nih kan, kalau itu batu karang bahkan di dalam buah pinggang dokter, macam mana dia boleh kasih rosak itu buah pinggang? Selalu orang kalau ada batu karang dia akan kerap mengalami jangkitan kuman. Jangkitan kuman di buah pinggang. Simptom dia sakit, selalu demam, selalu kencing. Bila kencing sakit, kencing ada darah, itu tanda-tanda jangkitan kuman. Jadi kalau jangkitan kuman berulang-ulang, nanti akan merosakkan buah pinggang lah. Dan ini batu karang ni juga boleh, kalau jangkitan kuman yang teruk, akan ada nanah di buah pinggang. Dia boleh kasih luka itu. Luka jangkitan kuman, kadang itu nanah tu kalau boleh sampai pecah. Jadi batu tu juga boleh menyebabkan saluran buah pinggang tersumbat. Sebab kita ada sepasang buah pinggang, lepas tu ada saluran kecil dari buah pinggang pergi ke pundi kencing. Dia halus je, kecil saja macam ni. Kalau ada batu, buah pinggang tersumbat. Jadi buah pinggang tu akan bengkak, dia panggil hydronefrosis. Kalau dibiar buah pinggang tu dia akan, yang isi tebal tu akan nipis, jadi tidak berfungsi lah. Lepas tu batu karang ni menyebabkan berdarah. Kalau dia lalu selalu kencing berdarah, itu bahaya jugalah. Lama-lama buah pinggang rosak. Kalau dekat Malaysia atau di Sabah ni, penyebab utama rosak buah pinggang, kencing manis, darah tinggi. Selain itu adalah batu karang. Batu karang. So ramai orang muda-muda rosak buah pinggang sampai perlu dialisis sebab batu karang lah. Ini batu karang dokter, dia punya bentuk tajam-tajam kah? Dia bulat-bulat nih? Macam-macam. Boleh macam pasir, boleh macam bulat, bujur lah. Tapi kalau macam di saluran buah pinggang tu pasir ya juga, tajam-tajam ada juga lah. So saya terbayang kalau tu batu tajam, dia berjalan di saluran, dia koyak-koyak semua tu. Memang sebab tu kencing berdarah lah. Dia ikut bentuk saluran buah pinggang tu bentuk begini. Ada yang panjang sikit lah, macam pensel sikit.
Wah, makin takut mau kencing lepas nih. Oke, ada banyak lagi soalan sama si dokter. Kita kembali selepas ini. Kita dengar lagu dulu, Kubik FM. Wah, ada banyak soalan sini, dokter. Saya nampak. Dia bilang si Danish, dokter. Dokter Roha, adakah batu karang berpotensi untuk menyebabkan kematian? Wah. Ya, boleh. Boleh? Wah, itu kalau tidak pergi cek lah kan, tidak pergi cek obat. Ya, kalau ada komplikasi lah. Sebab batu karang dia kalau tidak dirawat banyak komplikasi. Kalau yang batu karang pun di hempedu tu, kalau dia sampai menyebabkan saluran saluran hempedu tersumbat, mata kuning, kalau tidak pergi hospital ada jangkitan kuman, memang boleh membawa maut lah. Kalau sudah ada jangkitan kuman tu kadang dalam beberapa jam saja boleh pengsan. Wah. Jadi kalau batu karang di buah pinggang, sama juga jangkitan kuman. Kalau tidak dirawat, dibiar-biar saja, memang boleh. Kalau itu kuman pergi seluruh badan, memang boleh membawa maut juga. Membawa maut. Kalau tidak dirawat. Tadi dokter bilang mata kuning itu yang jaundice kan? Jaundice Jaundice ya, bahkan. Tapi ada banyak penyebab jaundice, betul-betul. hepatitis, ya juga suka minum alkohol yang berlebih-lebihan sampai rosak hati boleh juga, dan batu hempedu salah satu lah. Wah, syok aku bercerita masalah ini. Ada lagi, Dokter Roha, bagaimana tahap bahaya batu karang kepada manusia? Itulah sampai boleh menyebabkan kematian, guys. Itu dia punya tahap bahaya. Kayak ada, banyak lagi soalan nih. Ada 3 soalan lagi pula. Oke. Kubik FM 96.3 FM, kita juga Benny kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Roha di segmen Dengar Cakap Dokter. Kenali penyakit batu karang, itu adalah topik kita pada malam ini. Dan mau tanya si dokter nih kan, kalau lah kan dokter, apa yang berlaku sekiranya kalau tidak menjalani pembedahan batu karang hempedu ataupun ini batu karang buah pinggang? Kalau yang biar saja di sana. Kalau yang batu karang hempedu, kalau tiada simptom, tiada apa-apa juga lah. Tiada simptom, follow up, tiada apa-apa. Tapi kalau sudah ada simptom, macam saya cakap tadi, boleh ada jangkitan kuman, boleh ada nanah, pundi hempedu boleh bocor. Kalau bocor, kuman merebak, boleh membawa maut lah. Dan macam yang sampai jaundice tu, kalau dibiar-biar, kuman merebak, boleh membawa maut juga. Kalau batu karang di buah pinggang, kalau tidak, semua mesti dirawat lah. Kecuali kalau yang kecil, batu dia kecil, minum air banyak, itu pun rawatan juga, dia akan keluar ikut kencing. Tapi kalau ada saiznya agak besar, kalau tidak dirawat, itulah jangkitan kuman, berdarah. Kalau dibiar-biar, rosak buah pinggang lah. Macam saya cakap tadi. Rusak buah pinggang. Tidak jual di kedai itu, guys. Jaga kamu punya buah pinggang. Hempedu pun mau jaga juga tuh sebenarnya tuh. Dan apakah risiko dia, dokter, yang mungkin berlaku semasa dan selepas pembedahan? Mau buka-buka nih semua nih. Okay. Kalaupun batu di pundi hempedu tu sebab pembedahan bius tidur, jadi risiko bius lah. Kalau yang muda kurang risiko lah. Kalau yang sudah berumur tu campur lagi, ada kencing manis, darah tinggi, semua tinggi, sikit risikonya lah. Lepas tu masa pembedahan pun ada risiko. Sebab pundi hempedu tu dia kecil saja, dia melekat dengan hati. Jadi masa pembedahan ada risiko kecederaan pada hati, pada saluran hempedu, atau perut atau usus kecil bersebelahan. Masa pembedahan memang doktor akan terangkanlah pasal risiko-risikonya lah. Kalau untuk yang buah pinggang tu bukan semua perlu pembedahan. Jadi boleh rawatan ubat, boleh rawatan laser, ESWL. Kalau laser ni dia
dia tembak dari luar. Selalu dia ada mesin lah, jadi pesakit akan baring, dan ini batu jenis ni mesti yang boleh nampak X-ray. Jadi masa rawatan tu dia akan buat X-ray, dia tengok di mana batu tu, lepas tu dia tembak dari luar lah, macam laser. Jadi kadang-kadang boleh dia tembak tu, dia macam kena tembak lah, jadi boleh pecah tu batu. Jadi organ-organ tepi-tepi dia tu boleh ada perdarahan juga lah. Boleh ada darah beku. Itulah risiko ESWL lah. Wah. Ini apa warna nih batu karang nih, dokter? Kalau pundi empedu dia hijau, ada hijau-hijau ataupun coklat. Pula. Tadi saya ada tunjukkan kalau hijau gelap tu kalau jenis pigment, macam ada pesakit thalassemia, ada budak pernah dengar thalassemia. Diorang pesakit ni dia sel darah merah dia tidak dia cepat pecah. Bila pecah, jadi darah merah kurang. Hasil pecahan dari sel darah merah tu dia akan membentuk pigmen, dan ini pigmen ni disimpan dalam air empedu. Dia akan menyebabkan batu karang empedu lah. Jadi pesakit-pesakit yang thalassemia dia ada risiko kena jenis batu karang, tapi jenis yang hijau. Tapi kalau orang lain yang kolesterol tinggi, dia jenis kuning-kuning sikit lah. Lain color pula. Lain color. Tapi kebanyakan campuran lah, yang hijau campur kuning, jadi tengah-tengah warna dia. Kalau yang buah pinggang dia selalunya kuning-kuning lah, kuning atau dekat-dekat putih sikit lah. Kalau tiba-tiba terjumpa macam batu sungai, ada apa? Ada pernah juga dalam ada macam batu sungai. Dia punya color. Jadi keras begitu. kalau sebab dia terhasil bukannya dah 1 hari 2 hari, dia masa 6 bulan ke setahun. Jadi kalau kita pecahkan batu tu, sebenarnya dia macam berlapis-lapis lah di dalam. Jadi kalau dokter, kalau selepas pembedahan sudah tuh mengambil berapa lama untuk mau pulih balik? Sebab sekarang kita pakai pembedahan laparoskopik. Kalau pembedahan pundi empedu panggil laparoskopi cholecystectomy, pakai lubang kecil-kecil. Lubang dia saiz 1 cm. Wah, kecil juga tuh. Lepas tu 5 mm, 3 atau 4 lubang. Lepas operation, kalau muda-muda kita panggil pembedahan daycare. Masuk pagi, buat pembedahan, petang boleh pulang sudah. Boleh pulang sudah. Boleh jalan-jalan. Selalunya luka pun kita jahit pakai jahitan yang tidak payah buka. Dia akan jadi isi. Jadi jalan-jalan semua boleh, makan macam biasa. Hilang sakit terus? Tidak berapa lah sakit ya. Makan ubat saja, ubat biji saja okey. Tapi selalu doktor akan bagi rehat lah, mungkin seminggu. Boleh kalau balik rumah masak semua boleh lah, cuma jangan angkat berat. Jangan angkat berat lah ya, sebab dalam masih lagi. Ya, jadi luka tu kecil, jadi sembuh macam seminggu, kering sudahlah. Begitu. Wah, ini boleh buat di mana-mana hospital ini kan? Untuk mau scan, screening, pembedahan semua tuh kan. Oke guys, kamu mesti mau jaga sekarang kamu punya buah pinggang sama empedu. Sini. Salah pula. Ada orang nampak kan? Sini. Dulu saya bilang hati pun di sini, Mas. Salah sudah sih. Oke, kita kembali selepas ini bersama dengan Dr. Roha. Kita layan lagu dulu. Kubik FM. Ada. Wah, ada satu lagi last soalan. Kita kasih kawan dulu, kita punya kawan-kawan di Facebook. Kenapa dia dipanggil batu karang? Wow. Ya, sebab dia tidak sepatutnya berada di badan. Dan dia terhasil disebabkan pemendapan bahan-bahan dalam cecair, sama ada dalam air empedu atau dalam kencing. Lepas tu dia boleh dalam bentuk kristal, lama-lama dia membeku jadi keras macam batu lah. Kalau yang di bawah pinggang tu kadang rupa dia memang macam batu karang di laut. Betul-betul macam kalau shell. Yang besar tu lah.
ada kan batu karang yang macam coral. Macam yang jari-jari itu. Begitulah, ada begitulah. yang begitu. Color dia pun begitulah juga, tidaklah kan? Kuning, lebih kurang lah. Ini, ada lagi dokter. Dokter Roha, mau tanya, lelaki atau perempuan lebih berisiko untuk mendapat batu karang? Kalau pundi empedu, perempuan lebih berisiko. Batu di pundi empedu. Selalunya perempuan yang berisi muda 30-40-an, yang masih sehat, yang muda-muda lagi lah. Selalunya perempuan lah batu karang pundi empedu. Tapi buah pinggang lelaki lebih. Lelaki. Adakah empedu perempuan lagi besar daripada empedu lelaki? Tidaklah, sama saja. Sama saja size, sama size bahkan. Sama size. Pasal perempuan ada hormon kolesterol, hormon estrogen. Ada hormon estrogen. Dia yang dia ada mempengaruhi tentang pundi empedu, dia mengecutkah untuk keluarkan air empedu. Dan mungkin ada kawan kita yang baru saja masuk. Apa penyebab itu batu karang, dokter? Dia bilang mungkin satu kali lagi lah ulang dokter sebelum kita kasih akhir kita punya segmen ni kali. Ada banyak penyebab lah. Salah satu macam keturunan. Mau cakap keturunan ke? Kalau ada keluarga ada sejarah penyakit batu karang, pundi empedu kah, atau batu di buah pinggang pun, dua-dua ya berkaitan. Kalau ada keluarga yang ada batu karang, mama ada, anak-anak, adik-beradik mungkin akan ada lah. Lepas tu pemakanan, cara pemakanan kita lah. Kalau batu pundi empedu tu makanan yang banyak kolesterol, itu goreng-goreng tu risiko lah. Kalau yang buah pinggang, saya cakap tadi tahan kencing, kurang minum air, itu menyebabkan batu karang di buah pinggang. Dan ada orang dia ada masalah, kalau buah pinggang tu dia ada masalah, macam orang tua dia ada masalah prostat tadi saya cakap, aliran kencing tidak lancar, dia ada batu di pundi empedu lah. Cakap pasal prostat, prostat ni organ di bawah pundi empedu. Dia kalau dia memang dia akan membesar bila umur meningkat. Jadi ada orang dia ada batu di pundi empedu ni agak besar, jadi dia boleh besar begini pun ada lah. Besar begini. Wah. Dan dokter, saya masih lagi terfikir-fikir nih di penyakit batu karang dengan kejap kita tanya, ada lagi kada? Budak-budak boleh dapat batu karang kah? Dia bilang. Boleh. Ada, selalunya kalau budak-budak tu dia memang dia ada masalah saluran buah pinggang lah. Ada budak dia dilahirkan dia ada masalah, dia ada tidak normal sikit. Jadi diorang senang kerap mendapat jangkitan kuman di buah pinggang. Jadi banyak kali jangkitan kuman akan menyebabkan batu karang, dan batu karang juga akan menyebabkan jangkitan kuman di buah pinggang. Dia terbalik. Terbalik. Boleh dua-dua boleh lah. Macam power bank kan ya, boleh reverse power begitu. Tapi dokter, pernahkah ada case yang dia sehat, pemakanan dia sehat, berjogging, minum air, handsome, mesti lelaki juga kan, lelaki atau perempuan lah yang tiada history keluarga ada batu karang, tiba-tiba dia pergi cek dia ada batu karang, tapi dia betul-betul normal, sehat. Ada juga. Tak tahulah apa penyebab dia lah, tapi memang ada juga. Memang ada juga begitulah. Kita pun tidak tahu kan actually. Sebab bukan kita cek semua apa yang kita makan. Betul. Saya terus makan coklat sudah. Takut sudah. Oke, ada. Lah sudah dokter. Oke, soal kami mau las sudah nih. Alright, Kubik FM kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Roha di segmen Dengar Cakap Dokter, dan punya lama sudah kami cerita pasal ni batu karang ni kan. Jadi kita minta si Datin dokter ni, Dr. Roha ni kan,
apa ini dokter? Apa kepentingan mencegah awal dan nasihat dokter lah untuk mengelakkan ini penyakit batuk karang? Ya, kita macam perlu amalkan cara hidup yang sehat lah, sama pemakanan yang sehat. Kalau macam mau mengelakkan batu di pundi empedu, kurang makanan yang bergoreng-goreng lah, kolesterol kurang, lepas tu kena exercise, banyak minum air, kurang makanan coklat-coklat tu lah. Yes, itu yang saya mau kasih kurang tuh kan. Jadi cara mencegah dia selalu memang orang bilang hidup sehat, ya, bersenam lah kan. Pun, semualah. Kalau tagap kan tuh dokter, tagap itu orang kan, pun boleh kena batuk karang kan? Kalau dia tahan kencing. Boleh kena juga kan? Oh, jadi mesti mau bersenam. Yang paling penting jangan tahan kencing kamu orang. Sebelum pergi interview, sebelum pergi masuk kedai, pergi tandas dulu lah kan. Buang dulu segala-gala. Jangan tahan-tahan dia. Mungkin ada apa-apa dari dokter last untuk kita punya pendengar semua? Kata-kata terakhir dokter. Okey lah. Yang macam saya perasan kan yang di Sabah ni ramai, Sabahan lah ramai betul orang ada dugal. Ya. Muda-muda pun cakap dugal-dugal. Bukan semua dugal tu. Mesti mau cek lah. Kalau sekali sakit lepas tu makan ubat dugal atau gastrik hilang, okey lah. Tapi kalau berulang-ulang mesti buat pemeriksaan lanjut lah, sekurang-kurangnya ultrasound lah. Sebab mesti ada penyakit lain tu. Betul. Itu macam jadi tren sudah pula sekarang. Ya. Asal sakit mau cakap dugal. Begitu. Selalu tu cakap nenek cakap dugal, kawan cakap dugal. Semua jadi doktor sudah. Betul. Kamu orang semua jaga kamu orang punya buah pinggang, kamu punya hempedu. Make sure kalau jangan tunggu sampai sakit bahkan dokter. Jangan tunggu sampai sakit. Kalau ada masa, pergi buat full check up, screening. Pergi cek semua. Kita tidak tahu apa di badan kita ni. Macam tiap minggu lah kita ceritakan di segmen Dengar Cap Dokter. Kita tidak tahu apa yang berlaku di dalam badan kita kalau kita tidak cek. Sebab kita makan, hari-hari makan. Saya sudah tahu mie goreng tadi dokter macam mana. Macam saya mau kasih habis tuh. Itu batu nanti saya ingat banyak-banyak. Jadi dokter thank you so much kasih luang masa sama-sama Kopi Kepe FM. Mungkin kalau ada macam belum habis kita mau cerita batu karang nih kan. Banyak lagi. Belum lagi batu-batu karang, baru batu karang kita cerita gitu. Jadi thank you so much dokter for coming. It's an honor to meet you. Sebab dia jadi dokter dari 1994 lagi. 96, maafkan saya. 2 tahun awal pergi sekolah. Thank you so much kamu orang. Thank you dokter. Sama-sama. Thank you kamu orang yang di Facebook. Ada juga soalan dokter. Last dokter. Dia bilang si Fida. Kalau ada batu karang di hempedu kecil sejak mesti operat ke dokter, dia bilang. Kalau tiada simptom, tidak payah dulu. Follow up saja. Ada simptom baru pergi cek. Ya. Nanti habis duit kamu. Oke, kamu orang. Thank you. Good night. Bye-bye.